nu wa hpunau ni yawng ngwipyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu Myanmar mung gindai ahkying jahpawt hkying 6 chyen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai. RVA Jinghpaw Online Radio nsen lamang ni hpe yu hkam madat nga ai nu wa hpunau ni yawng, ngwipyaw simsa kabu gara ai shaman chyeju, shimlum ai chyeju hpe hkam la lu mu ga, magam gun ni yawng a gawng malai shawng nnan hkalum shakram dat lu ga ai. Dai ni January shata 31 ya, laban bat 5 ya shani re, Jinghpaw shata Maji da praw 3 ya shani rai nga ai. Dai ni na lamang ni hta shawng nnan Karai Kasang mungga hti sumru la ai hpang, dai ni na nampu, hpani na namsi ramma lamang hte nawku hpung shiga de a hpang, yungwi mahkawn kumhpa lamang ni hpe hkap madat la lu na ga ai. Ya Karai Kasang mungga hpe hkap madat la nga ga law. Dai ni hti yang ai Madu a kabu gara shiga gaw, Marku laika daw kaba 4, kaji 26 kaw nna 34 du hkra rai nga ai. Dai gaw chyinghkrang tum zawn rai nga ai. Ga ntsa e gat dat jang, ga ntsa na tum amyu mahkra hta kaji htum dam timung, gat dat ai hpang tu wa nna shamai lap amyu mahkra hta grau kaba wa ai hte, lakung lakying dam wa nna, ntsa malen u ni de a shingnip hta e shingbyi nga lu ma ai, ngu mu ai. Hkristu hta hkungga tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na chyum mungga hpe anhte hti sumru yu ai shaloi, Karai Kasang a mungdan gaw chyinghkrang tum hte bung nga ai lam tsun shadum nga ai. Ndai chyinghkrang tum hpe yu dat ai shaloi e, hkai tum ni yawng hta kaji dik ai hkai li tum rai nga ga ai n rai ni? Dai chyinghkrang tum hpe e ga hta jahkrat dat ai shaloi, tu kaba wa yang, shamai lap amyu hpan mahkra hta grau kaba wa ai hte, hpun mung lakying lakung dam kaba wa nna, ntsa malen u ni pyi sa shingbyi nga lu ai lam na chye lu ga ai. Shing rai, shiga madat nga ai nu wa hpunau ni yawng hte, anhte ni tinang a makam masham myit hpe bai sumru dinglik let san jep yu yu ga, ngai gaw Karai Kasang hpe grai nachying wa kamsham sai nga timung, ndai kaji dik la ai chyinghkrang tum ram pyi kamsham ai myit n rawng n nga taw nga ga ai n rai ni? Shing rai, anhte gaw mungkan lam yan ni hta chyu sha n-gun dat shakut hkawm sa nga chye ga ai rai yang e, anhte a wenyi lam yan hta grau grau hkrat sum mat na teng sha re. Dai majaw, ndai Madu a mungga hpe madat hkan sa let e shani shagu na sak hkrung nga pra ai ten hta, sumsing mungdan hte bung ai nli tum bung wa hkra shakut shaja hkawm sa nga ga law. Ya matut nna Sara John Nye Seng Tu shana ya na ramma lamang hpe hkap madat la nga ga. Hkungga tsawra ai shiga madat nga ai nu wa hpunau ni hte ramma majaw nang ni, ndai bat na ramma lamang hta, shani shagu ni gaw nnan kaw na hpang na ahkaw ahkang ni rai nga ai, ngu ai ga baw hte seng nna kam karen ya mayu nngai law. Tsawra ai ramma ni, lam shagu hpe nnan kaw na hpang na matu ahkaw ahkang lu nga yang, shut ai lam ni hpe bai hkaram lu na matu, hpang kalang mai kaja ai lam ni galaw lu na matu, ahkaw ahkang ni nga wa na nga yang, nbung hkra galaw na matu, myit tawn da ai lam ni nga chye ai. Shani shagu hta ndai ahkaw ahkang ni lu taw nga ai hpe, nang ngai n mai malap kau nga ai re. Jahpawt yup rawt ai, myi hpaw dat ai shagu, ndai nnan kaw na hpang lu na matu, ahkaw ahkang ni nan rai nga ai. Dai ni hpe shawoi na zawn sha lawt ga ni jaw mai nga ai. Mani na manghkang ni a matu, maroi nni mai nga ai. Myi nan raw sha, matut nga mai nga ai. Dai n rai yang, myit malai lu hpa ni, kahtap n kam byin mayu ai myit hte, aja wa shakut dat mai nga ai. Byin mayu ai hta, byin ring ai hpe e madung da let e, arawng lu la hpa, asak prat hpe hkrang shapraw mai nga ai rai nga ai. Dai majaw, madu hkum madu hpe e awn dat ai lam ni gaw, shawng de matut grau yak wa na lam sha nga nga saga ai re. Hpang shani hpe tawt lai lu na, ahkaw ahkang lu shagu, tinang gaw gam kaja dik masha rai nga tu ai hpe, n mai malap kau dat ai. jaw da ai ahkaw ahkang hte e ging dan ai lam, nang ngai a shakut shaja ai lam ni hte sakse madun na matu ra nga saga ai re. Tatut, tinang hpe e ndai shara gaw du hkra du wa shangun ai shakut shaja ai lam gaw, grau tsaw ai shara de woi sa na matu yak la nga ai. Dai majaw, hpang ninggam langai de du mayu shagu, tinang n dang di shi ai lit ni hpe e gun hpai chyam yu ra ai. Malaw maga lit la n lu ai magam lam ni galaw hpang ra ai. Madu hku madu mani na hta kachyi kachyi kanawng n-gun ni jaw yu ra ai lam ni ra nga ai. Bai, tsawra ramma ni, tinang gun hpai ra na lit ni li la ai majaw, dingdat lam tam yu wa shagu mung, madu hku madu san ra na gaw, sak prat hta loi loi hte lu la ai lam shagu gaw manu nga ai kun, ngu ai lam sha rai nga ai. Ya man shakut ai a marang e, ndai shara gaw du nga sai rai yang, ndai hta grau shakut dat yang, du wa lu na, tinang a mai byin du nga masa hpe sawn yu mai let, shakut shaja lu nga re. Hkawm sa wa ai lam hpe e, bai kahtap kahtap hkum hkawm sa sa, tinang hkawm sa ai lam ni hpe bai yu yu u, shut ai lam ni, hkrat kataw ai lam ni gaw, mahkrum madup la let i, grau tsaw ai lam de lahkam lu hkra shakut na matu ra nga ga ai. Bai tinang galaw lu ai lam hta dawn jan hkra galaw dat jang, htum mat wa ai n-gun atsam marai ni bai ban la lu na matu, aten ladaw langai grau jaw ra nga ai. Dai majaw, hpang shani ni du hkra, bai sak jaw ra chye ai majaw, bandung de du wa lu na lam hta lakyin shangun chye nga ga ai. Maga mi hta, tinang lu galaw ai lam hta, shi yawm galaw kau hkrup yang mung, mahtai kaja n pru wa ai ten ni hta mara lu nga ai hkamsha lam ni hte e myit malai lu ai lam ni kaw na lawt lu na, bai yak wa lu nga chye nga ai re. Dai majaw, gara masa lam hta mi rai rai, madu hku madu myit hta asan sha nga let nga mayu yang, tinang a kaja dik ai lam ni hte sha shakut shaja na matu ra nga ga ai. Tinang a kaja dik ai gaw, ten ladaw langai hte e langai bung na gaw n rai nga ai. Nkau aten ni hta mai kaja dik gaw, ndung tsang hta nga lu ai zawn, nkau n-gun lu hpa lam a nhtoi ni mung nga nga na sha rai nga ai. N-gun atsam marai hpring hte rawt wa lu ai jahpawt ni gaw, tsambu tsampa rai myit daw nga ai shana ni hta e dawn jan nga na gaw teng sha rai nga ai. Myit pyaw hpa lam ni, yawn mi kaje lam ni, pawt sindawng ai lam ni, ngu zawn re ni, tinang a myit hkam sha lam a ntsa, galai shai ai lam ni hta mung madung nga nga ai. Ndai lam ni yawng, gara hku hkrum di hkam sha taw nga timung, ahkyak ai gaw, tsawra ramma ni mai kaja dik galaw lu na matu sha rai nga ai. Dai majaw, jahtum hta shinggyim masha ni tinang hpe e mara shagun na matu, jahpoi na matu, ahkaw ahkang lu nga taw timung, tinang hta ngai dang di lu ai daram, mai kaja dik byin hkra galaw dat ai ngu ai mahtai nga nga ai lam gaw, kachyi mi pyi myit malai lu hpa lam ni, n kataw shut na lam ni hpe, grai na madi shadaw karum ya lu nga ai, ngu na n-gun jaw dat let, ndai bat na ramma lamang hpe ndai kaw naw jahkring sai law. Ya matut nna, nawku hpung shiga ni hpe hkam madat la nga ga. Wa Sara Byin Francis kawn Jubili gaw, Hkristu hte anhte hkrum katut ai lam hpe bai gram lajang na ahkaw ahkang rai nga ai lam tsun lai wa sai. Wa Sara Byin Francis kawn, lai wa sai laban shani na misa hkungga hta Karai Kasang a chyalu mungga hte rau Jubili shaning gaw, anhte Hkristan ni a matu hkye hkrang la ai lam, ra kadawn ai lam hpe hkap la nna, Madu Yesu hte rau hkrum tsup ai lam hpe kalang bai nnan zawn galaw na matu ahkaw ahkang jaw ya nga ai lam hpe tsun lai wa sai. Wa Sara Byin Francis gaw misa hkungga grai n hpang shi yang, dai shani ji ang ai Luka a kabu gara shiga na Madu Yesu gaw Nazaret na tara hkaw jawng hta sa du shang lawm nna hkaw tsun lai wa sai. Yesu gaw shi hkum nan Esaia a myihtoi ga hpring tsup wa sai lam hpe tsun dan ai aten hpe madi madun lai wa sai. Dai zawn, tsun shana da ai lam gaw, shi a ga madat nga ai ni hpe mau shangun ai hte sawn dinglik shangun lai wa ai mung rai nga ai. Bai, Wa Sara Byin Francis gawn ndai aten gaw Yesu a mare masha ni hpe dawdan lu ai ga san langai mi hpe jaw ya ai lam tsun sang lang dan ai hta, shi gaw, shi hte n seng ai lit hpe shi hkum shi gumrawng ai hte, laksama wa a kasha sha rai kun? Shing n rai, shi gaw teng sha Karai Kasang kaw nna amyu sha ni hpe hkye mawai la na matu shangun da ai Mesia rai nga ai kun? Shahpyit mara hte n hkru n kaja ai yawng mayawng kaw nna shalawt lu na rai nga ai, nga nna tsun lai wa ai. Wa Sara Byin Francis kawn kahtap nna bai tsun ai gaw, Nazaret hta nga ai masha ni a hkrit kajawng ai hte, myi ung ang nga ai lam hpe anhte ni myit yu ga ngu tsun lai wa ai. Shanhte gaw shi hpe grai chye sai ngu shadu da lai wa ai gaw, shanhte a myit masin hte salum ni hpe amai sha rai hpaw ya na matu, nhtoi hpe ka-up da ai shingnip zawn, dai hku n galaw lu hkra, pat shindang kau ya ai hpe tsun lai wa ai. Wa Sara Byin Francis kaw nna, dai ni na a ten hta rai tim, ndai kabu gara shiga chyum mungga gaw, anhte kamsham ai ni hpe Madu Yesu a lam, tinang hkum gade daram chye da sai ngu ai hpe san jep na matu, saw shaga lai wa sai. Anhte gaw shi hte rau kaba wa ai jawng hta, nawku hpung hta, tara laika sharin jawng ni hta, Katolik htung lai nga ai mungdan hta shi gaw, anhte a matu galoi mung grai ni htep nga ai masha rai nga ai nga nna tsun lai wa ai. Wa Sara Byin Francis gaw Madu Yesu gaw Karai Kasang a Kasha hte anhte a hkye la Madu rai nga ai hpe teng sha hkap la sai re ai hpe, tinang hkum tinang san jep yu na matu, n-gun jaw tsun shadum lai wa ai rai nga ai. Nazaret mare na Kasha Yesu tsun ai, laklai ai ahkaw ahkang hpe anhte lu la hkam sha nga ga ai kun? Bai nna, shi Madu gaw kadai mung, anhte hpe n lu jaw ai, hkye hkrang la ai lam hpe jaw ya lu ai wa rai nga ai hpe, anhte ni gaja wa masat tawn da nga saga ai kun nga ai hpe mung tsun lai wa ai. Bai nna, Wa Sara Byin Francis gaw hkye hkrang la ai lam hte seng nna, anhte ni ra kadawn nga ai lam hpe myit sawn yu na matu saw shaga nga ai hte dai ning gaw, anhte a matu chyeju hkam la ai shaning re ngu ai hpe anhte chye lu yang she, chyeju hkam la lu na re ngu ai hpe mung tsun sang lang jan lai wa sai. Ya matut nna, Mama Mary John male lu mai shana ya na, yu ngwi shawa mahkawn kumhpa ni hpe hkap madat la lu na ga ai. Hkungga tsawra ai, Ari shiga hkam madat la nga ai nu wa hpunau ni, dai na yu ngwi shawa mahkawn kumhpa lamang hta, yu ngwi shi labang htu san shingwi shapyaw da ai, simsa ai lam kanang ta ngu ai, yu ngwi mahkawn hte shingwi shapyaw ya na ga ai law. Rang Kadung jau aseng, Dunghkung kaw nga nna ya Dingsing jau aseng lana shara ninghtawn, lana zup ja ai IDP camp lawk masum kaw shanu nga ai, Sinwa Hkawn Tawng gaw shawng nnan hpan Madu Karai Kasang hpe chyeju dum shakawn ai. Ngwi pyaw ai shaning nnan hta du shang lu sai, hpung masha kaji kaba yawng, myit ngwi myit pyaw ai hte, yu ngwi mahkawn hpe hkap madat n-gun la lu na matu, mahkawn hpe madat la nga ai ni yawng mung, myit ngwi myit pyaw simsa ai myit masin nnan hte sak hkrung hkawm sa nga lu ga matu, laksan akyu hpyi shakram dat ai mahkawn kumhpa, Namlimba jau ginwang, Munglu shara ninghtawn Garai mare kaw nga lai wa nna ya, Lamsheng mare lawk masum kaw bai shanu nga let, magam bungli a majaw Pangwa ginra Anghkaw Bum kaw dut taw nga ai Magdalena Lasang Hkawn Ra gaw, ya ten Miwa mung, Paushan hta e du taw nga ai Mary Kawlu Kai San hte bai Miwa mung shara mi hta ja gumhpraw tam shakut nga ai Aning Mary Lahtaw Htu San yan, myit pu ba ai lam ni hkoi mat lu mu ga, Loi Je kaw nga ai Aning Teresa, Apu dum nta masha ni, Aning Sahkung, Hkawng Nan dum nta masha ni yawng, ngwi pyaw simsa hkam kaja nga mu ga, seng ang ai magam bungli ni yawng mung awng dang ai hte galaw gun hpai sa lu ga matu, myit dum kyu hpyi shakram dat ai mahkawn kumhpa. Nmawk jau ginwang Koi Kahtawng Sebru Yang kaw nga nna ya, Sumtsan kaw du taw nga ai Francisca Jangma Bawk Ja gaw, ya magam bungli a majaw Pangwa ginra de ja gumhpraw tam shakut nga ai Aning Maru Hkawn Nan hte grai marit myit dum ai, manang jan du nga ai shara kaw na hkap madat la lu ga, bai Pangwa ginra de ja gumhpraw tam shakut nga ai Kanau Jangma Hkawn Bawk shi du nga ai shara hta ngwi pyaw hkam kaja ai hte, ja gumhpraw ni hpe tam mahkyin la lu nna, makyin jinghku ni ra nga ai ni hpe mung madi shadaw karum ya lu ga, shi a myi mang yaw shada ai lam ni mahkra, Karai Kasang Wa shaman ya ai hte, galaw gun hpai awng dang lu ga matu, kyu hpyi ya dat ai mahkawn kumhpa. Zabung jau aseng Maria shara ninghtawn, Hpanghkung Yang mare kaw nga lai wa nna ya ten Miwa mung Hpungku kaw du taw nga ai Rita Bau Sang Bawk Pa gaw, lai wa sai shaning aten ni hta Ari shiga nsen shapoi dap hta shaning law law ap nawng shakut lai wa sai, Wa Sara Daw Wa Jau mama ni, ya ten hta Are shiga shapoi dau kaw na hkring sa nna, tinang a magam bungli hta shagu shaja nga ai wa jau ma ni, sara sarama ni, lai wa sai shaning ten ni hta myit pu ba ai lam ni grai law ai rai tim, myit galu kaba ai hte myit taw hten ai lam n nga, tut e shagu shaja nga lu mu ga, Karai Kasang mung shaman ya u ga, Are magam gun ni yawng n-gun awai hkap madat la lu u ga matu, ngai shayi sha du nga ai shara kaw nna laksan kyu hpyi n-gun jaw shakram dat ai mahkawn kumhpa gaw, simsa ai lam kanang ta ngu ai yungwi mahkawn hte shiga hkap madat nga ai nu wa hpunau kaji kaba yawng a matu hte hpawn shangwi shapyaw ya dat ga ai law. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe, RVA Kachin Facebook page, WeChat, YouTube, Twitter, Instagram hte kachin.rvaasia.org website ni hta sa du madat n-gun jaw la mai ai lam shana dat ga ai. Shiga madat nu wa hpunau ji nban yawng hpe Karai Wa tutnawng bawsi makawp maga ya nga u ga law.